Kamite ya miaka na ithurano nĩ ĩtarĩrĩtie atĩ arekinyĩte gũciandĩkithia kwa aringi kura mũbango njĩra twĩtĩte na mbere konene mwanya cia nthĩgũrũ ya Kenya. Tayari Kenya yonthe nĩ aringi kura 20,754 baciandĩkithĩtie. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongerete na wingi wa bara baciandĩkithĩtie kathingatĩrwo nĩ kaunti ya Mombasa. Nĩyo kaunti ya Nyamira ĩkarigia ĩrĩ na antũ 18 Anthony Kathenya gatumenyithia. Biumia mbili tunyume nkiamea kurungamiro ithurano ya IEBC kurure mubango wa kwandikithia aringi kura bajero nkiamea no liweli mpaka omde na Kenya 20,754 balabale kiti kwandikithia taringi kura a Kenya banki 3,207 bagesense gituja oja kuringira kura kuringa na IEBC. Kaunti ya Nairobi ni na aringi kura bainge balabale kiti kwandikithia akariba mujojo 804 bakiandikithia gikenda kuringa kura kithirononi kia mwaka 2027. Kaunti ingi ile ya Kenya bainge beandikithĩtie ni kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kiambu. Kiri kaunti ya Meru akari 824 ni bale kiti kwandikithia taringi kura. Kaunti ya Tharaka Nithi ikiandikithia aringi kura 70 balabale kiti kwandikithia taringi kura. Kaunti ya Nyamira na yagikuje mukia na akari 18 balabale kiti kwandikithia taringi kura. Kulingana nkiamene ya IEBC moronto ni kwandikithia Kenya milioni 6.6 kagita kalabere itete namba imona bila biumirite kwandikithia ni binini giutati na weligiro bwao. Kuma muji muneno Nairobi, Meta Anthony Rangi wa Kathenya.